Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu disemina informasaun kona-ba lala'ok fundu petrolíferu nian ba estudante sira iha Instituto Superior de Filosofia no Teknolojia. Prezidente Konsellu Konsultivu, Juvenal Dias informa, ekipa KKFP kontinua hala'o atividade regulár, fahe informasaun kona-ba situasaun fundu petrolíferu nian ba estudante sira. Atividade hanesan ne'e hala'o ona iha fatin barak no tinan oin sei kontinua tan, tanba fundu petrolíferu ne'e povu nian, i povu iha direitu atu hatene. Kontinuasaun sira-ne'e regulár, fahe esplikasaun, atividade regulár, esplikasaun fahe informasaun kona-ba situasaun fundu petrolíferu, kondisaun atividade petrolíferu nian ba estudante sira. Sin, ami la'ós halo iha fatin ida, ami halo fatin barak. Tinan oin ami sei kontinua tan. Tanba ami hatene katak fundu petrolíferu ne'e povu nian, povu nian hotu-hotu. Ita agora iha situasaun ida presiza atu ba enfrenta presipísiu orsamentál. I tuir Konsellu nia opiniaun, presipísiu orsamentál ne'e sei kondisi rezultadu ida ka husi polítika públiku sira ne'ebé akontese durante ne'e. Entaun, ami hakarak atu rona mós opiniaun sira husi estudante sira. Tanba ita hatene katak Konsellu sempre kada tinan fó paresér parlamentár, espesialmente durante orsamentu. Ami hakarak atu lori opiniaun sira husi estudante kona-ba saida mak kestaun sira hanoin, sira-nia osan, fundu petrolíferu. Iha sorin seluk, estudante ISFIT kuartu anu teolojia, Sisto Corte Real dehan, diseminasaun informasaun ba fundu petrolíferu ne'e importante tebes atu povu, liuliu estudante sira, iha koñesimentu kona-ba rikusoin ne'ebé Timor-Leste iha, tanba iha futuru mai jerasaun foun sira mak sei jere fila fali rikusoin hirak ne'e. Hanoin diseminasaun informasaun fundu petrolíferu ne'ebé mai halo diseminasaun importante tebes atu povu, liuliu ita estudante hanesan foin-sa'e, atu hatene ita-nia rikusoin ne'e, ninia funsionamentu ne'e to'o iha ne'ebé, depois nia bele, ita bele uza to'o tempu naruk ka lae. Tanba ne'e, ida-ne'e rikusoin povu nian, pertense ba ita hotu-hotu, buat ida ema bolu naran res públika. Ita tenke, povu hotu-hotu, liuliu estudante sira tenke hatene ninia rikusoin tanba futuru iha tempu oin mai, ita maka sei jere fila fali ita-nia rikusoin ne'e. Atu ita labele sai vítima ita-nia polítika iha nasaun demokrátiku. Atu rikusoin ne'e lalika vale de'it ba ema balu de'it, liuliu ita-nia avó sira ne'ebé halo defeza maka'as ba pensaun vitalísia, subvensaun oioin, sira punatoon, sira hatuur sira-nia an hanesan liurai, hanesan sira mak na'in ba rikusoin. Hanoin diseminasaun ne'e atu hamoris fila fali estudante no foin-sa'e sira-nia espíritu krítiku, atu hatene sira-nia papél atu kontrola hamutuk rikusoin ita-nia rai nian. Tanba ne'e, husi diseminasaun ne'e, hanoin liuliu Parlamentu Nasionál atu valoriza Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu sira-nia servisu, fó paresér, tanba sira hatene oinsá utiliza osan husi Fundu Petrolíferu. Aleinde ne'e, iha atividade diseminasaun atu mós rona opiniaun husi estudante sira kona-ba fundu petrolíferu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.